สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Kawˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ dawˇ haˍ ve, laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o hk'a leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ le. A naˍ haꞈ kawˆ ve, a naˍ haꞈ dawˇ haˍ ve pa taw, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o hk'a leh, teˇ hkui k'o te, teˇ hkui k'o hoˆ a, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ shehˍ yuˬ laˇ ve pa taw le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ yanˇ yehˇ leh bon lawˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui รับรอง chehˇ ve le. Maˇ hkawˇ k'awꞈ htawˆ hkanˍ chehˇ ve k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve pa taw, naˬ leh zuhꞈ pui hk'aw lo chehˇ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, a naˬ geh leh shaw haw tiꞈ laˇ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve, te chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve chi ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ chiˇ mvuh keunˍ ve htaꞈ g'a cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ nyi haꞈ shaˉ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ leh, nawˬ a hkaw aˬ maˇ piˇ law k'o teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ taw peuˬ teˇ taw ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Tawˇ viˆ shaˉ viˆ ve liꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve ngaˇ dawˇ haꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi laˬ peuˬ le. Tawˇ viˆ shaˉ viˆ ve liꞈ tehꞈ k'oˆ ve, กวีนิพนธ์ ha le le chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, tawˇ viˆ shaˉ viˆ liꞈ k'oˆ ve chi กวีนิพนธ์ chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ ve nyi ma haꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn G'uiˬsha chaw kaˬ lo keu a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ maˇ te, awˬ hk'aw hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ leh, jawˇmawˇ te tcuh tuˬ ve htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ hpehˇ peuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsehˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ Saˍmo-eˍlaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo juˇ laˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ uiˍ hk'eun mvuh hk'eun leh, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ uiˍ maꞈ yaˇ g'a k'awꞈ te a. Hk'e k'o hk'e leh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ uiˍ hk'eun mvuh hk'eun, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve maꞈ yaˇ g'a k'awꞈ te a ve, a lo awˬ hoꞈ awˬ ha nyi nyi k'o hk'e leh awˬ peuˇ jawˇmawˇ te cawˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, Saˍmo-eˍlaˆ tu la leh naˍ maˇ pfuhˍ keu shehˍ teˇ te ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ laˬ peuˬ teˇ g'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, chi ve maˇ heˆ sheˍ, chi ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ sheˍ, taˇ pfuhˍ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ g'aˇ le le hpanˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi naˍ maˇ maˇ pfuhˍ tcuh sheˍ le. Oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsehˇ-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ meh chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ, yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le. Daˍviˆ meh ve oˇ awˬ haiˉ puiˉ hk'aw ti mi hk'aw yawˬ hawˉ chehˇ ve k'o, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˬ hawˉ ve k'oˆ laˇ k'o, nyi ma chaw aˬ shaˆ hpawˇ chehˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˉ k'aˍ nuˇ hawˉ lehꞈ paˍ hk'e le ceh shawˍ ve le. Awˉ k'aˍ nuˇ hawˉ paˍ k'oˆ ve pehˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chaw maˇ k'awꞈ pehˆ ve k'oˆ leh awˉ k'aˍ nuˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ laˇ ve pa taw leh, awˉ k'aˍ nuˇ cawˬ maˇ k'awꞈ hk'e leh oˇ ve shaˍ hteˇ k'oˆ ve, awˬ chi hkeh awˬ ha hkeh cawˬ laˇ k'o le, awˬ shehˉ awˬ laˬ awˬ chehˇ awˬ laˬ tehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˉ k'aˍ nuˇ hawˉ lehꞈ paˍ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ ve hawˉ paˍ oˇ hk'e le ceh ve law k'o hk'e leh, pehˆ jaˇ ve chaw shawˍ baˬ ve oˇ hk'e le le ve chaw hk'e le hpehꞈ ve k'o, hk'e k'o, Daˍviˆ ehˉ k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ ca hpehꞈ ve, oˇ ti mi hk'aw yawˬ ca hawˉ chehˇ ve, a yiˇ kaꞈ maˇ te yawˇ aꞈ le. Saˍmo-eˍlaˆ laˬ leh naˍ maˇ pfuhˍ tuˬ ve, jawˇmawˇ te tuˬ ve, a leuˆ tuˬ ve, naˍ maˇ pfuhˍ tuˬ ve k'o, a yiˇ kaꞈ maˇ te kuˬ kaꞈ maˇ kuˬ hk'awꞈ law k'o shawˍ baˬ ve oˇ ve chi yawˬ hawˉ paˍ ceh ve chi le. Oˇ hk'e ve pa taw leh, Saˍmaˍriˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, hk'e law k'o haˆ ca kuˬ hk'awꞈ-o laˇ nawˬ ve yaˇ paˍ oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ le, jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, Saˍmaˍriˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, chi ve teˇ g'aˇ yoˬ, naˍ maˇ pfuhˍ le. Ngaˬ leuˆ yuˬ-a ve jawˇmawˇ te tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ te tuˬ ve, Sawˉluꞈ awˬ ta k'awꞈ teh tuˬ ve chi ve teˇ g'aˇ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi, awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh g'aˇ va, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh haꞈ ve nyi ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, tawˇ viˇ shaˉ viˇ liꞈ chi ve ngaˇ dawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ hk'aw hpawˇ ve a yiˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma htaꞈ a yiˇ te ve, co ha a yiˇ te chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˇ hk'aˬ ma shawˍ kaꞈ, chi beuꞈ YouTube hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ le, TikTok hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, k'oˆ ve k'awꞈ te ve laˇ leh Facebook hk'aw k'awꞈ yuˬ loꞈ la ve kaꞈ maˇ k'oˆ cawˬ chehˇ-aw le. Chi sehˉ chi sehˉ te leh, awˬ ha te leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, oˇ hk'e le ve cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a ve k'o daꞈ jaˇ le. Nyi nyi k'awꞈ hk'e leh taˍ uiˍ lawꞈ lawꞈ ve chaw, chaw uiˍ chaw mvuh lonˉ hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ k'awꞈ vuiˬ-a k'o htaˇ gaˬ k'o hk'e leh hpu teˇ baꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh, hpu chi kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve. Oˇ chaw chaꞈ chi htuˉ peuˬ kuiˬ pfuhˇ toˇ-a ve k'o hk'e leh hpu doˆ pfuhˇ toˇ-a ve law le, oˇ ve k'o hk'e teˇ kaˇ vuiˬ g'a ve k'o. Hk'e k'o hk'e leh, mawˇ hawˉ paˍ chi kaˇ hawˉ paˍ chi hk'aˬ hk'e te le, chaꞈ chi k'uˉ tsuhꞈ ve k'o tawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ g'aꞈ k'oˍ ve le deˇ k'oˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ haˉ k'oˍ k'aˇ daꞈ ve vuiˬ-a ve k'o hk'e leh hk'a dehꞈ kuˬ mui leh awˬ peuˇ kaˇ hawˉ g'a tuˬ ve hk'a dehꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh oˇ k'uˉ tsuhꞈ ve kaˇ vuiˬ g'a ve. Oˇ haˉ k'oˍ ve k'aˇ daꞈ jeh vuiˬ-a ve chi hpu maˇ cawˬ ve k'oˆ leh, hiˉ yuˬ tuˬ ve chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ te maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha yaꞈ nyi yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi-a nyi teˇ htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve, chaw yaˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh a yiˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh a yiˇ maˇ te, awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yiˇ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, tawˇ viˆ shaˉ viˆ ve liꞈ k'oˆ ve, กวีนิพนธ์ ngaˇ dawˇ le, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo keu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ leh yaꞈ nyi naˬ jaˇ ve nyi ma k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Yawˇbaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve. G'uiˬsha nyi ma a yiˇ te ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇbaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi-a nyi ve teˇ htaˇ, nyi ma naˬ ve awˬ lawn chaw kaˬ lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon yehˬ awˬ hk'aw mui-a ve, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi-a nyi k'o k'ehˉ shiˍ deˇ deˇ yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˇ ca yaw laˇ k'o kaꞈ peuˇ shaw lehꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw le, awˬ hk'aw hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui hk'aoˍ g'a mawˬ chehˇ-a le, sha taˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ g'a kaˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu htaꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ te piˇ paˍ le, shu htaꞈ yawˇ te maˍ piˇ, yawˇ tawˇ yaw maˍ piˇ k'o shu g'uiˬ yawˬ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ te maˍ paˍ oˇ hpaˇ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ nyiˉ pehˍ ve naˆ tsuhˇ k'awꞈ caˇ pehˍ ve peh jaˇ. Hk'e law k'o shu htaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ g'a kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo mui-a ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cheꞈ naˍ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e cawˬ le? Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yawˇbaˆ liꞈ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi-a nyi ve teˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ htaꞈ a shu bvuhꞈ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, hk'a dehꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ cheˆ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, laꞈ htaˇ hk'a biˇ maˇ cawˬ ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Moˉseˍ bvuhꞈ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve le. Moˉseˍ bvuhꞈ ve liꞈ hpu chi ve awˬ hk'e leh, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ dawˇ kaꞈ ca hpehꞈ la ve tehꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ htaˆ bvuhꞈ ve le, a shu bvuhꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hk'a cehˬ cehˬ te leh, k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ maˇ g'a. Yawˇbaˆ liꞈ chi le. Hk'e kaꞈ, liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu chi a shu bvuhꞈ ve le, hk'aˬ htaˆ bvuhꞈ ve le, chi ve maˇ ca g'a k'o maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ le ngaˬ hui g'aw maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui yehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, chi hk'e le ve g'aꞈ ca chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ le? G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ nyi tuˬ, g'aꞈ ca tuˬ, g'aꞈ henˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o, Liꞈ hpu lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ nyi tuˬ g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ dawˬ awˬ hk'aw lo tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te cawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui henˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, ngaˬ hui shiˍ a laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui te ve k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ law k'o te maˇ g'a k'oˆ ve, te maˇ puiˉ te maˇ g'a te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui shiˍ a htaˇ ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ ve, chi hk'e le k'oˆ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ mawˬ sheˍ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ k'o hk'e leh maˇ te k'oˆ ve, mawˬ a leh shiˍ a leh oˇ chi hk'e law mehˍ tehꞈ shiˍ a laˇ htaˇ te ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le. Ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ chu piˇ tiˍ ve k'oˆ ve chi chaw maˇ te le. Kuiˬ suhˍ ve kaꞈ cawˬ k'o hk'e leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shu a yiˇ yuˬ a leh k'awꞈ te paˍ chi k'awꞈ te k'awꞈ te laˬ laˇ leh po htawˇ chu piˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ laˇ ve, oˇ chu piˇ chi awˬ hpfuhˇ daꞈ ve law vaˬ k'awꞈ k'oˆ a laˇ leh k'awꞈ hpoˆ te a laˇ ve teˇ htaˇ awˬ hk'e teˇ pawˆ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ ce ve. Hk'e ponˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ hk'e yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sha maˇ ca ti a maˇ ca ti awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve pa taw leh oˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a lehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˇ caˇ leh te laˬ chehˇ ve chaw law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Po htawˇ ponˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ sha maˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ daꞈ laˇ ve, chi hk'e k'awꞈ daꞈ laˇ ve k'awꞈ mawˬ k'o, oˇ Laˇ huˍ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le po htawˇ chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve law k'o k'awꞈ hpoˆ te a laˇ k'o hk'e leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ ce k'awꞈ te maˇ jaˇ laˇ k'o le. Hk'a shehˆ yoˬ. Avocado kaꞈ chi hk'e le yoˬ le. Avocado htawˇ baˆ shiˍ ti ve kaꞈ chi hk'e le yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ htaˇ k'o hk'e leh a yeˇ maˇ ca te. Po htawˇ chi beuꞈ k'o hawˉ maˇ lawꞈ lawꞈ te laˇ ve pa taw po htawˇ a shu kaꞈ hko cawˬ heh cawˬ k'o a ma ti ve le nawˬ a ma iˉ shiˍ ti le k'o, htawˇ baˆ ti ve k'o avocado ti ve k'o hk'e laˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai ve le. Htuˇ liꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ le. Shaˍ maˇ heˆ suhˍ maˇ cawˬ ve kaꞈ 1 kiˉ lo 200 awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ tawˆ la htaˇ k'o, chi teˇ hkui kaꞈ teˇ ha awˇ ngaˇ chi nyiˇ shehˆ chi hawˉ maˇ ce la le. Shaˍ maˇ heˆ ve kaꞈ chi ma ma. Chi hk'e le ve mawˬ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ htuˇ liꞈ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh teˇ cehˬ ve teˇ hinˉ kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ awˬ ha awˬ ha kaꞈ vuiˬ leh k'awꞈ hpoˆ ti ve k'o, a ma teˇ hkui k'awꞈ ti maˇ jaˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ le awˬ hpfuhˇ k'awꞈ ce tuˬ ve le. Maˇ mawˬ a sheˍ k'o maˇ te ve k'o, mawˬ a sheˍ htaˇ te ve. Chi ve chi chaw yaˇ ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw te ve teˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la leh nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ chehˇ ve. Mawˬ a laˇ awˬ lawn k'o hk'e leh yonˍ tuˬ maˇ loˍ. Mawˬ a laˇ awˬ k'o hk'e leh nawˬ te tuˬ maˇ loˍ. Mawˬ ve oˇ ve a, maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve a, nawˬ yonˍ leh te ve teˇ htaˇ nawˬ te a k'o nawˬ shiˍ la ve k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve maˇ k'aꞈ maˇ hpehꞈ mawˬ sheˍ, maˇ k'aꞈ maˇ te mawˬ sheˍ, maˇ mawˬ jaw sheˍ teˇ pawˆ e kaꞈ, lehˬ shu te nyi piˇ sheˍ, shu te laˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te a chi hk'e k'oˆ chehˇ law k'o hk'awꞈ nawˉ leh ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le le. Maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e hto laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ yonˍ leh te a htaˇ shiˍ la ve k'o, G'uiˬsha k'oˆ a ve meh, chi hk'e law vaˬ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve meh, chi hk'e ve law vaˬ le tehꞈ k'oˆ leh shiˍ la ve k'o, ngaˬ hui maˇ te a law k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'o chi hk'e le g'a k'oˆ chehˇ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi maˇ mawˬ sheˍ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ chi a, Heˍbrehˇ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, cawˬ ve, awˬ tehˬ naˉ na cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh yonˍ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh shiˍ htaˇ te a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw laˇ le. Ngaˬ hui te a htaˇ shiˍ la ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve, chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ศาสนศาสตร์ใหม่ le, Laˇ huˍ k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o, ศาสนศาสตร์ใหม่ Laˇ huˍ k'o hk'e leh g'uiˬ law sha law awˬ suhˉ k'oˆ ve, ศาสนศาสตร์แห่งความมั่งคั่ง k'oˆ ve, oˇ ve g'uiˬ law sha law awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la, paw sha ve g'uiˬ law sha law k'oˆ ve, paw sha ve g'uiˬ law sha law k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e leh paw sha jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hk'a k'oˆ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'e leh maˇ haˍ maˇ g'awˇ, maˇ naˬ maˇ gawˬ, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ. Nawˬ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu geh lawˬ lehꞈ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ nawˬ g'a hpfuhˇ chehˇ law k'o, nawˬ chi co hpawˇ a hpawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬ law sha law awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve cawˬ ve. Ngaˬ hui shu hkawˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ kaˍ nu ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ca k'ai laˇ maˇ heˆ kaꞈ, มือถือ hk'aw ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca na law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve. ศาสนศาสตร์แห่งความมั่งคั่ง k'oˆ ve le. Maˇ paw sha, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ puiˉ, maˇ chehˇ sha puiˉ, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve, g'a hpfuhˇ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, co hpawˇ ha hpawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve yawˇ hui chi hk'e te maˍ ve cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi la law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Tawˇ chi ve teˇ hkawˇ g'uiˬ law sha law awˬ suhˉ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi shaˍ saˍ naˆ saˍ awˬ suhˉ chi ve yehˇ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬ law sha law awˬ suhˉ tawˆ la ve chi yehˇ maˇ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve chi G'uiˬsha hkanˍ piˇ leh hpehꞈ la tcuh ve, G'uiˬsha g'a hpuˇ tcuh ve, Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ g'a mawˬ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve chi htaꞈ pa taw leh, Yawˇbaˆ ve co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ la ve, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve oˇ ve leuˉ leh g'aˇ hteꞈ heh la uiˍ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve chaw chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ leh ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw nawˬ ngaˬ huiˉ ma a yiˇ yuˬ chehˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw nyi ma naˬ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha meh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te laˇ mawˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ gawˬ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha meh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ga laˇ mawˬ. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha ve chaw k'ai, G'uiˬsha yaˇ k'ai leh neˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi la law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha maˇ nyi haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma a yiˇ te laˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a hkaw aˬ piˇ leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui aˬ miˍ guiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o, yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'a ve awˬ hk'aw, k'a muiˬ liꞈ awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ k'a ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, chaw suh htaˇ k'a ve k'oˆ ma tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e ca dawˇ ve le. Chaw suh htaˇ teˇ k'a mawˬ k'oˆ ma tehꞈ kaꞈ chi hk'e ca dawˇ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ k'a muiˬ liꞈ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e dawˇ haˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ a yiˇ te laˇ chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpuˇ tcuh laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hkanˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ hk'aw chehˇ la tuˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ G'uiˬsha haꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma gu laˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hkaw aˬ piˇ leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha chehˇ tcuh kuiˬ awˬ ti awˬ lo ngaˬ hui chehˇ la puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi a hkaw aˬ piˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a loˍ aꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaꞈ hpaˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh kaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha kanˉ piˇ a ve cawˬ ve k'o, yawˇ huiˉ ma te tuˬ ve, hko ve yawˇ huiˉ ma g'a nyi ve, hko ve hk'aw yawˇ huiˉ ma chehˇ ve hk'aw yawˇ kanˉ g'a te ve, G'uiˬsha dawˇ law ve te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ law ve te tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ te. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui te ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, yawˇ hui caˇ gaˇ ve iˉ shiˍ htaꞈ yawˇ caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ngaˬ hpu ceh tiˉ ca tcuh laˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ngaˬ kanˉ ceh tiˉ te tcuh laˇ tuˬ ve, oˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ te tuˬ ve chehˇ a ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha hk'e leh ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ yawˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, yawˇ leuˆ yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ, G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ kuiˬ awˬ ti ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ puiˉ tuˬ le leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve, heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ le, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ huiˉ ma dawˇ a ve hk'e le ceh ngaˬ huiˉ ma teˇ te guiˇ chehˇ aw laˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ a ve ngaˬ huiˉ ma maˇ nyi laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve. Yawˇbaˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yawˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Uˇzaˆ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Uˇzaˆ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh chaw paw sha lonˉ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Yawˇbaˆ k'oˆ ve chi paw sha ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, oˇ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ maˇ. Hk'e leh paw kaꞈ paw sha ve chaw, oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh, paw sha ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇbaˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Hk'awꞈ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ k'o hk'e leh awˬ paw sha ve chaw, Yawˇbaˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve. Ngaˬ hui ca g'aw nyi lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ ve yaˇ paˍ ngaˇ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve chaw, teˇ g'aˇ ve va kuiˬ paw la ve awˬ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ pawehˇ teˇ pawˆ te laˇ k'o, teˇ pawˆ G'uiˬsha tuˉ taˇ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ ve k'o, Yawˇbaˆ chi le G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh kawˆ leh yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi hk'e htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo gaˬ la ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi ha lehˬ ve, aˬ htoꞈ ma te ha lehˬ ve le k'oˆ law k'o, Yawˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ kawˆ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha chi nyi ma sha nyi hk'aˇ suh leh Yawˇbaˆ ha lehˬ jaˇ ve k'o, ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, neˇ kuˉ peuˬ oˇ taˆ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ nyi a nyi leh, Yawˇbaˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve Yawˇbaˆ mawˇ ve htaꞈ, Yawˇbaˆ mawˇ ve chi chaw daꞈ ve teˇ g'aˇ a tehꞈ, neˇ htaꞈ chiˇ mvuh maˍ piˇ ve naˉ, Yawˇbaˆ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve a tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve k'o, hk'e k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve law le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve chaw, leh G'uiˬsha yonˍ leh kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ ve law. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shehˍ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan chehˇ-aw laˇ. Bon yaˇ shiˍ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ k'oˆ kuiˬ k'o a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha shiˍ ve chaw maˇ chehˇ kuiˬ k'o a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ. Oˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ mawˬ law, shiˍ daꞈ ve chaw maˇ mawˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e kaꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ daꞈ ve chaw Hkriꞈ yaˇ chehˇ ve law tehꞈ shiˍ laˇ k'o hk'e leh, chaw daꞈ hk'e le te ve, chi hk'e le ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh mehˍ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chi hk'aw hk'e kaꞈ, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ, hk'aw hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ na g'a leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve law. Yawˇbaˆ chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chiˇ mvuh maˍ piˇ ve k'o, hk'e k'o G'uiˬsha k'oˆ ve chaw daꞈ k'oˆ ve chi Yawˇbaˆ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Chaw daꞈ k'oˆ ve Yawˇbaˆ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ ca paw sha, paw sha tuˬ ve ca te shaˍ, hpu shi chi ma cawˬ tuˬ ve ca te shaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Paw sha ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ sheˍ. G'uiˬsha daꞈ ve chaw tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chaw chi hk'e le ve G'uiˬsha chi chaw daꞈ k'oˆ ve le. Chaw daꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve chaw chi hk'e le ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, Yawˇbaˆ chi chi hk'e le ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e leh neˇ haiˬ, neˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve chi htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ k'oˆ maˍ piˇ ve, nyi a nyi Yawˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, chaw daꞈ ve nawˬ mawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Eˇ, mawˇ ve aˬ ma te daꞈ e. Nawˬ yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ leh ceˇ caˬ teˇ hpaˍ chi ma ma cawˬ leh, paw sha ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ nawˬ htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve yoˬ. Mawˇ yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ mawˇ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ piˇ nyi, nawˬ maˇ hkui naˍ k'o, hk'e law k'o k'ehˉ, yawˇ ve a shaꞈ taˇ htawˇ mehˍ, yawˇ awˬ to taˇ dawꞈ mehˍ, taˇ htawˇ mehˍ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ca te luˬ e. Teˇ pawˆ lehˬ neˇ chi nyi hk'aˇ suh ve leh k'ehˉ te leh chi hk'e ve tiˉ lawˬ ve yoˬ maˇ k'oˆ ve. Teˇ naꞈ htawˇ yawˇ te maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha hkaw aˬ maˇ piˇ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ huiˉ ma te luˬ te sheˆ maˇ g'a. G'uiˬsha hkaw aˬ maˇ piˇ k'o, leh ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ te leh coˬ tcuhˉ piˇ leh neˇ haiˬ chi ngaˬ huiˉ ma ca te luˬ la ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh ngaˬ huiˉ ma neˇ haiˬ naˍ mvuhˇ naˍ taw te luˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma nyi haꞈ shaˉ ve. Chi teˇ pawˆ G'uiˬsha geh a hkawnˍ g'a-oˬ ve pa taw neˇ chi yaꞈ e leh, Yawˇbaˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ piˇ ve. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le, Yawˇbaˆ geh g'uiˇ k'awꞈ la leh k'oˆ ve, Oˇ, nawˬ ve kaˍ laꞈ oˇ chi ma ma ve, chaw hk'awˇ dawˆ k'ai-o, nawˬ ve aˉ cheꞈ chi ma ma ve aˬ miˍ toꞈ pehˍ-oˬ. Oˇ ve mawˇ ceh, to nuˇ to shaˆ ceh mehˆ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yaˇ paˍ uiˍ ve va keunˍ te chehˇ ve, hti caˇ hti dawˬ te chehˇ kuiˬ hk'aw mawˇ awˇ hpawˇ laˬ leh yehˬ g'awˬ htiˍ leh yoˬ g'awˬ paˆ te leh suh peuˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le, k'oˆ leh, Yawˇbaˆ k'oˆ maˍ piˇ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ gaˬ la leh k'oˆ ve. Chi ve Yawˇbaˆ g'a hkanˍ laˇ ve teˇ htaˇ, neˇ haiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Chi hk'e te piˇ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hkui tuˬ ve yoˬ, Yawˇbaˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh ngaˬ hui mui hk'awˇ mui paˍ g'aw k'ai ve liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ awˬ k'u nyi paw la tcuh laˇ ve pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ awˬ k'u nyi G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ paw e tuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mawˇ chi teˇ hpaˍ luˬ e sheˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ tuˬ ve G'uiˬsha hkui ve Yawˇbaˆ mawꞈ k'aw hk'aw teˇ peuˬ kaꞈ maˇ tawˆ la k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha yonˍ ve, daꞈ ve chaw k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˆ yan ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Yawˇbaˆ mawˇ g'a luˬ g'a sheˆ ve chi yawˇ ve to nuˇ to shaˆ ceh mehˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ Yawˇbaˆ chi teˇ peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ hkui k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ mawˇ a shu chi hiˉ te luˬ laˇ nyehˬ, nawˬ mawˇ a shu chi hiˉ hk'aw laˇ nyehˬ, nawˬ a chi hiˉ maˇ cawˇ tuˬ te laˇ nyehˬ, ponˬ hk'oˆ a mawˇ te daꞈ lawꞈ lawꞈ k'ai ve le. Meuˇ ca daꞈ lawꞈ lawꞈ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ te leh shu a maˇ k'awꞈ g'aˇ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ deˇ ve. G'uiˬsha chi kaꞈ aˉ ga laˇ g'a ve le k'oˆ ma le. G'uiˬsha chi kaꞈ G'uiˬsha chaꞈ G'uiˬsha chiˆ yoˬ k'oˆ ma, yawˇ a pui a kaꞈ hk'e ceh kaꞈ ga laˇ maˇ g'a hk'e awˬ laˬ ve a le. A laˇ, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Yawˇbaˆ hk'e ceh ceh ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ hk'e le ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo na nyi hkawˇ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi Yawˇbaˆ ve Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'o, chi hk'e le tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve, G'uiˬsha hkui ve, G'uiˬsha hpaˍ maˇ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇbaˆ hk'e le G'uiˬsha na g'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve, hiˉ yuˬ tcuh gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, liꞈ chi ve teˇ dawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Yawˇbaˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e g'a hpfuhˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ hkui. Teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ leh, neˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Mawˬ laˇ. Ngaˬ awˬ bon naꞈ pehˇ leh paw sha leh Yawˇbaˆ chi awˬ hk'e leh ngaˬ kawˆ leh yawˇ ya ve ceh maˇ heˆ vaˬ. Nawˬ yawˇ mawˇ te luˬ peuˬ piˇ kaꞈ ngaˬ teˇ peu-eˬ kaꞈ yawˇ tawˇ naˍ shaˉ naˍ maˇ yaw ve. Yawˇbaˆ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ haꞈ yonˍ leh ngaˬ haꞈ yawˇ ya ve chaw hpehꞈ ve yoˬ vaˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh neˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ hkehˍ piˇ ve k'o, yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve le. K'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi Yawˇbaˆ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve. Teˇ pawˆ neˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le, Mawˇ jeˬ htaꞈ ceh leh yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ naˬ tuˬ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te piˇ nyeh, oˇ hk'e te piˇ k'o lehˬ nawˬ htaꞈ hkui laˇ tuˬ ve yoˬ k'o, oˇ hk'e law k'o hk'e leh hk'e taˇ tiˉ pehˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ to htaꞈ nawˬ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve te piˇ g'a ve. Chi teˇ pawˆ lehˬ neˇ k'ehˉ k'awꞈ k'ai ve le jaˇ ve teˇ pawˆ, Yawˇbaˆ chi hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ G'uiˬsha hkui yuˬ dawˇ ve. Neˇ k'awꞈ k'ai leh hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇbaˆ htaꞈ oˉ k'oˍ naꞈ k'aꞈ pui a te leh hkui taw pehˍ hawˉ hk'a gaˬ shaˉ chu tawˆ ve k'o, shaˉ chu tawˆ ve naˬ ve. Chi ve teˇ pawˆ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇbaˆ chi taw taw g'a hkanˍ ve chi htaꞈ te leh, Yawˇbaˆ haꞈ leh heuˆ a ve awˬ miˇ ma yaˇ paˍ awˬ ngaˇ hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ paw paˍ yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ chi taw taw hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hkui a leh suh loˬ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ lehˬ le awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ a k'awꞈ deˇ a laˇ mehˍ. Oˇ htoˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ. Oˇ teˇ ceuˬ ca te leh maˇ g'a caˇ nyi. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ ca te leh ca ca leh maˇ g'a caˇ nyi. Oˇ htoˇ yehˬ shehˍ ma chi aˉ hk'aw chehˇ leh k'oˆ ve le, mvuhˇ cuˬ peˬ kaꞈ chi tcuh suh ve vaꞈ hk'e le le. Taˇ te taˇ te k'oˆ maˇ na nyi maˇ g'a caˇ la ve nyi hk'e k'ai ve le, mvuhˇ k'o sho a mawˬ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, a lo Yawˇbaˆ miˇ ma hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ laˇ. Yawˇbaˆ miˇ ma hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le, nawˬ huiˉ ma yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ k'awꞈ beuꞈ a laˇ ve nyi ma k'awꞈ haw laˇ ve le, shu k'oˆ ve ceh tiˉ kaꞈ meuˇ a miˇ ma kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ law k'o leh k'o, htoˇ hk'e naˉ naˉ ve awˬ chaw yoˬ maˇ le. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te leh k'o, 10 pun teˇ pun hk'a keu chehˇ ve yoˬ k'oˆ ma, bon yehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ma, Liꞈ hpu hk'a g'aw chehˇ ve yoˬ k'oˆ ma, hk'e G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te laˇ ve le k'o, teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha gaˬ la ve mehˍ le. Yawˇbaˆ kaꞈ chi hk'e k'ai cawˇ ve k'o, yawˇ haꞈ ve awˬ miˇ ma kaꞈ chi pawˆ yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ-oˬ mehˍ. Yawˇ haꞈ ve awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te laˇ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma piˇ laˇ ve chi teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ htaˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw huˉ yeˬ chehˇ tuˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ htaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw yaꞈ htaˇ teˇ g'aˇ g'awˬ tiꞈ leh yaꞈ k'aw maˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi Yawˇbaˆ hk'e le awˬ ceuˬ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ ve chaw, Yawˇbaˆ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ te g'a ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Nyi ma luˬ ve a pa taw leh, nyi ma luˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Yawˇbaˆ nyi nyi sheˍ awˬ miˇ ma chi taw taw k'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha chi daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ cawˇ le laˇ. Ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ keunˍ le laˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ chi taw taw piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ chi taw taw piˇ laˇ, ngaˬ chi hk'e te piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw chi hk'e tawˆ la ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw deˇ deˇ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve deˇ maˇ heˆ. Yawˇbaˆ chi chi taw taw ve nyi ma taꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw chi taw taw ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui heuˆ g'a tuˬ te ve ngaˬ hui g'a shonˇ k'ai puiˉ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma luˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma taˍ leh, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, Yawˇbaˆ liꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Yawˇbaˆ liꞈ chi ngaˬ hui g'aw tcuh laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yeˬ chehˇ leh, Yawˇbaˆ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ leh, Yawˇbaˆ hk'e le ngaˬ hui te g'a ve law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui neˇ haiˬ taˍ hkehˍ piˇ ve le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o taˍ hkehˍ piˇ ve naˉ htaˇ htaiˇ. G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui neˇ haiˬ taˍ hkehˍ piˇ ve k'o, mvuhˇ nyi nyi Yawˇbaˆ, mvuhˇ nyi nyi Yawˇbaˆ, nyi nyi nawˬ te luˬ te sheˆ kaꞈ ngaˬ hk'aw yeˬ chehˇ sheˍ ve, nyi nyi nawˬ shaˉ chu tawˆ tcuh kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw yeˬ chehˇ sheˍ ve Yawˇbaˆ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha hpehꞈ la tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ g'a leh, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hkanˍ g'aˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ te leh, ngaˬ hui co hpawˇ a hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui co hpawˇ a hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve g'aˇ hteꞈ hehˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui nyi leh, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ piˇ laˇ g'a k'o, G'uiˬsha chi maˇ daꞈ ve piˇ laˇ kaꞈ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hiˉ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ chi ve awˬ hk'aw ca g'aw nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui hkanˍ g'a puiˉ leh, awˬ leh meuˇ nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ leh, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.